mau unboxing RAM Samsung Sodim DDR4. Ini barangnya datang tadi, kita akan buka. Ya, itu pemadam kebakaran, Nak. Hah? Tutup lawang ya. Lo. Ya. Pindah-pindah kok. Sakit. Ya. Sakit tanganku. Ini dia sudah datang. Besok kita pasang. Oke. Hai, assalamualaikum. Ketemu lagi sama saya Wahab Rizkian Rizaldi. Kali ini kita akan upgrade RAM yang ada di laptop Lenovo IdeaPad 330. Kemarin kan performanya kurang ya untuk editing video. Kita pakai Filmora itu agak lambat gitu. Terus kemarin udah sempat upgrade SSD, terus kita akan upgrade lagi RAM-nya bertahap ya, karena keterbatasan dana dan biaya. Oke, kita lanjut untuk lepas baut-baut yang ada di bawahnya. Oke, ini RAM-nya Samsung 8GB. Kita langsung buka aja. Oke. Untuk slot ada di sini. Kita lepas. Salah beli. Di IdeaPad ini tuh cuman bisa satu ya slotnya, jadi nggak bisa dual slot. Udah dipasang, kita tutup lagi.
Oke, selesai. Sekarang kita coba buka ya. Oke, udah kita buka guys. Biar lebih jelas aku deketin ya. Di sini udah tertera RAM-nya 8 GB. Dari yang sebelumnya 4 GB sekarang udah jadi 8 GB. Oke, gitu ya guys.